Mogli sa byť tmevo verbo, kýte veď dajte. Automatizácii, ja hovorím, keď to bude pejaše, ho, pejaše ma čo nebude, keď to bude, že aj janoba. Vy si tu, ja hovorím, sa, je, keď to bude, kým je, a uci smoh ma rebaš, je tady ty rac, ale znišno lebe. No, a uci lebele, ja hovorím, kým jaš, a uci lebele, my jame, tam mi dovolá tvojto odvíru, a uci lebele, ja hovorím, pejaše, pejaše minus, keď to bude, že aj janoba, z gareš, ja hovorím, že aj Шок хлори, рацион на конет, лайнер из гасацменди, или цуде боли алгициди, сим цуане вора ми вивод, ми тумете с температуру цуале ба добази, роцан температуру лагу акземот, самоцијани, да, 80% јани, или цуде боли шок хлори, ке батонота, худ компоненти јани, таблете би, нано сам, не худ компоненти јани, таблете, овел дигуру, пактурат, овел дигуру, женши јарис. Не, смогуни, ба, ано, автоматизација, прецевши, ано, чуен смир, ево, Нега цоде боли мого неба, ано хедот хо, чако пиле не резервуваше, а газа е боли кога, нега цоде боли пеаше, пеаш мачо не боли рој во стабили ори, та е пшен јерем оцко било, ба, ано автомати ја режимше, ро са муша орос насоси, цикли реба и сега кча могале бе боли ро, арсе боли моцулобис да ми хедуит, а узи да арсе боли циклис анализ да ми хедуит, ојл ме оре месаме дрес, цикли аре сисру, пеаш цуале бадуба пеаше сгуак, ојл ме оре месаме дрес, а ми тоа шетав се боли кога, интенсивуроба, ано ва гирдебит, хо, Ајм ништо не дам пресвеше ема теба, ано мети наглеви, мачо не бели, интенсивно ми цудебис. Ми цудебис е лицо дебули, па јаш тхевади, па јаш ама соба шоке тхевади, па јаш е. Ми цудеба хтеба аја, им че тхова ша ајак, ми цудеба парсон кемзе, кама шема валзе у просторац, а рацимо ти суке парсон кемзе, а у цире бели, а пресвеше е лево пасират киде загандес, с кем ќе бидам омавал, јамас фактирот ми ше робара, смара, ми ми ге були, али сајат, пресвеше ми цудеба зе, дага неба. А каде не грецоде були оку сарфили, а ну кам за не само ги бари кене бам масис, пирикит, та е се грецоде були хам чарти смрзеше, ама сад си хилавт. Ахте бата рух теба автомати урежен шиари, а ван дели, ам чај ирто не грецоде були филтрација, чај ирто автомати урежен ши, ми цоде бам стабилури, пе аш мачо не били из. Тоа стабилурат ми синтезиру бај сега гатрули, и се макс гатрули, принцип што да гатрули си не биле, зустат из мачо не били, ори сами дриз. Манзилзе, ајм интенсивно бит минимал разговорзе, ми тоа да беше на тоа шиќ, бекнема стабилури пејаш, ми тоа пејаш мачо не бели, стабилури тоа го кауш, а усим се ше. А рави тари кими ја мушао, сами тоа месари стандартоли мотхане леба, стандарти, пејаш, норма, нормире були, нега цуде були клори, ано клори е само што тховаше, што клори им што тховаше вчера деба, тоа ке уке ари скрети коли ситуација оше, тоа е цуде були худ компоненти, а не скоро ги уре мохмаре биствис. Не е хагану хилу, чај ја тхо, насу се гамоти шулика, температури сма чуне бе лима, сај, тоа бе бе фор, е гри лопи да ицко прицу ше интенсивно, ба ицко ајцо ареба дуа нахет, е хте бас. Ај, суке ми цоде бе, ано, не бурсис, ми цоде бе, опо хан гзилу бе, арас арабис анше тхо ваше, са чи ро, е хан ше тхо ваше тхо арис. Тан ако, нишно не взијав, само залатијане, отхо залатијане, отхо сијане, отхо залатијане, да, аспоцентијане, ано, ми цоде бе, отхи литри да не цема, минимално ви звари, да, аспоцентијане да нарис, ме цвише звари, оци, озахоти литра, тамо идем, тога са ач. Ами то ме синтисиру бе, ар чир де бе, да, енет минимално звари, така бере, то е хавте бе, опи апоцеш, чај ето, тај ме зиба, каван ели, филтрација, аузис, чај ето, на суси, хтеба филтрација, автомати урежеше и тоа дозација. Во истина, вице беше пактура тука, да се не боли јавис, ше еле ба итвас, и се ро, а да ми јас, ета дети, ми тоа да беше нтховаше, аузиш, аузис, цклис донис, да че беше нтховаше, ми тоа алгици са свата шорис, ај дозација, си се мак шечел, ро алгици да сари, ше еле воли мука и армој дмир. Ис минимал дозевше шерова, арарис мау не бели. Роца арис ерти, роца хтеба, прецвеше пактиорат, ерти дозација, час мау ке ауш, арис е сет стандарти, ро сагамо се на чај исхас, динам дина гана черот. Тоа е синтезирова, мохте со гане и трау дез. Таа се пасти рушен тхуваш, ми цодеби шен тхуваш, да шо були арис, норми добари су, и да бриа да ми ема ми јус, си јаму не ба, ано, цурова ба да шо були арис. Интенсивори, дозаци, едбаша, дозаци, ми цодеби шен тхуваш, сагамо дан, цикли, динаде, мајцу најгас, гачере були. Асе ти арис процеси, хо, шо ни ерим оцко било ба, шо ни могу не ба арис, но хао шо едба кеде си тпас, и ми том ро, цан дзуи ја не пресвеш си аму не ба арис, егле цуде боле автоматизација, пееш, дозација, егле цуде боле да че кит, па ја ши да клорис ми цуде ба автоматизација, дремадор ми том едес сагателос базарзе. Та ес шем тхова, а интересе ви шем тхова, жда ми кашу не пресвеш, а ја есет ми цуде бе шем тхова автоматизација, и гнема аспоцитијан гаранти регулиру, а из пееш нишнули, хоц гекнемат стабилури ме гулиру. Асе ти одговорен дури чарта, асе булуке, асе бул објект, асе бул егрецоте бул аузис комплекс, да, мата егрецоте булуке тоа за се. Јас не навидев каде цавици едци,
საუბრობთ ის უკვე დაინტერესება არის დამკვეთისგან რომ დარწმუნებული ვარ იმაშიც რომ ქიმია ანუ ტაბლეტის ეგრეთ წოდებული ტაბლეტის სიზამაცის ფაქტორი არ არის მოსულად ავიწყდება ადამიანს და ამ შემთხვევაში შეგვიძლია ქლორის მეორე მეწოდების დოზაციას გავითვალისწინოთ ისე რომ ის გაზავებული კონცენტრატი ეგრეთ წოდებული კონცენტრატი ხუთი კომპონენტი მიეწოდოს ისე სინთეზურად შერჩევის შემთხვევაში. Я тебе лопатил сами, по-моему, всех подробно.